mi dà 1000, perché il cavalier m'à dit che 1000 lire prima ti ti porto del più o di negot. Chi che è? N om o una dona? Chi? Chi, cul che à portò più? Ma no mi spiega nome, eh. Ma no, sbagliè in Panaminita, eh. Comunque, ma che ti è grant, sì, giuven, e mi cusì sciò? Perché c'ho il passaporto. Oh, ma sa, come ti senti, ma io sono più curiosa che bella. Buongiorno, Marta. Oh, buongiorno. Oh, me la pudissi che il garage è pien cum'è una serra. A proposit, stasera che vogh a dé una sbrinsa, se no tant i son tüt da sbater. E la spusa? La n'amporta nent, la n'amporta nent. Stamatina l'anima sversa una roba che la va ben. No. L'era, manca ancora e cure che usì che i preparei calcos. Però usì sal. Però usì l'öle. Pö in bicer d'asì. Beh, a sempre rie, sa, che ne scherzem, eh. A i dis: e vurì pa bitet in carpion? E mo i spedì, la m'à dit de tüt, la m'à guardà in trupero e portata, ma poi ma no, cora, l'è brava, me su malancara che non ti. Donata, te dir ancora a te che pö di un vero, ma alla parcuma. E pö l'è surtìa, barbutanta e sbatunda tüt. E era che disa dove andava? Ah, la dis che andava a pià un spus. Indove che sun finit de partì da lo sgnö. Ma a duman, dopo la spusa, ti porto ben subit per il viaggio de nozze. Sì, sì, i stan via un mes. Sia lodato, stan un mes tranquilli. Oh, me Donata, sa sentissa. Perché l'è nen ben? Ma se anche con chi la tota Patrizia l'è nen amico che canta più. E clancherta, ultimamente il cavalier non sa che bene, eh. Donata! Mi piace magliotto, e va. Che cosa sono quei? U fa più alegria, u fa più festa. Per la carità, mi, mi manteso, mi fa mal mi augia. A me u giovanazzi i gigli bianchi. Segno della purezza e della castità. Del me pover Basilio, 25 anni fa, u fissa nen mulò lassù, in mes prima che as marieiso, an saressa spusoi a chi tant in giglio, a ma che gigli, gigli e basta. E chissà perché ti ti ne spusoia? Per consacré la me vita a Basilio. Chi lu slendò, ma me a son lassè con chi, me a son nen que. Me a son me l'eremita passagio, cu viva anta solitudine, anta privazion e anta penitenza. E che so? Oh, Romilda, e come per intrì il mondo? E dame te? Oh, no, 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 no. Dopo il matrimonio con me fradel, alura sì, prima no. A vöi nen comprometime in questa convivenza irregolare e peccaminosa. Ma Romilda, ma la verità, la roba che aspetto che Patrizia la smariesa. Tu sai che me chi la ando in tanta mura. L'è che l'è gran che dificil andé d'acordo con chila. E il spuso Armando, pover Franciosa, u sa pa su cui speta. Parec, se Patrizia la smaria, me a vogh a stè in vila, e se vuios dui, una vota mariò, irmone da sula che i spusa. Oh, a cher de centimetri, dopo ne pone, questo mia che... Donata! Sì, che già poi in cumission. Toi nent ancura vitè! Esatto, intant che su cul bota nent a sua faccia del deve nen sö. Guarda che la matinò l'è l'amore dla giurnò. Sì. Me a pass tüta la me giurnà a grateme i sugni. Ma se te rispondi? Ma adesso tu che... E il cavaliere m'à ciamà. Un pur al cafè? Cafè? Ma l'è pì dure che gli purtò il cafè. Quella là padron col suo panza, eh? E da sa, mica son rivoia, va. Capiss che per me fradel, se spusé Patrizia l'è stò un bel culp, né? Perché col carater là, ga vod mè qua indrent a gh'è gnun ch'o pössa soportela. Ma no, Patrizia l'è brova. L'è mach un poc original. Original? L'è prepotenta 'me un can e ciò ch'la vör, la vör. La dis una roba e la na fa n'otra. Ma Armando l'è tant un brov fanciot. L'è ben per lü, ma l'è fin trop brov. Per chila l'andressa ben un domator da leon. Se la ero ben subit, no finiss questa volta. L'è cassada cun i spachet cusì, la pössa vèd ciò ch'o gh'è indrent. Sì, sì, e sera Patrizia la m'à dicc de dì, parché bisogna dire, Romilda, a là indrent o gh'è de tüt. E a mi i trova spachet cun i biglietin da spedire subito. A sper ch'o sia nen ciò ch'à dit mè söt, no? A quela va pa tant ben, sot Romilda. Eh? El ragiunier, la tinta e lü. I son ansema. Ma perché no? Oh, me par che la tinta ti risponde ansema. Come son contenta! Quande ch'o cos o fa sempre gir de parole, o fa sempre la pancia fissa. Con la mania che la rima in continuo, o fa drio finta o sè. No, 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 l'è la piega di no. Ma perché, povr'om? Per me l'è pü che gentile. No, per me proprio no, va, l'è un trico, l'è un trico. Dì, e l'otra? E l'otra so cun lü. Oh, che me fradel doveva dì, parèj che me fradel fa un governante civile. Ah, i l'è dicc che so fradel stamatin o riceviva. Ma chi l'à dicc che l'è chi ch'o dev ricever da so fradel per che cosa che l'è? E che tipo che l'è? L'è né bel né brüt, né grand né cicc. Da che quando qui in campanil. Che me fradel me o dev esser perché Umberto l'à dicc per la cassetta. Perché? E mi lo vedo via, eh? Ma grazie a Dio, sera l'è andò a travaier in fabrica. Ma me a son proprio contenta perché a cherch quei chì ch'o ten un poc pulì. Nè, perché Emilio, quande ch'o vegniva a sa, o lassava sempre adré un odor de stala ch'o t'entrava fin ant el cervel. Appena ragiunier, appena ragiunier, appena avanti. Permesso, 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 permesso. Scusa e perdon a chila tata Romilda e a chila madama Angela. E spero che questo mio giungere repentino non abbia causato qualche gran bel casino. Oh, pardon, casottino. Ma ragiunier, ma cosa dise? E chila qua indrenta l'è ca? Cosa in la famiglia? In ghe ne mancò. Sì, sì, proprio in ghe ne mancò, la ragion. E quand che so fradel, el cavalier Umberto, so fidanzato, quasi marito, beh, almeno speroma, eh. Ecco, o m'ava dicc appunto d'interesseme per i documenti de tota Patrizia e del so spus Armando. Ebbene, a dirè che son stò mort, sì. Un bucon amar in grup ant la gula, ch'o 'ndava né sü né zù. E pensè che se tota Patrizia la m'à nen spusò, l'è mach che per via del me cugnom. Ermete la Tighica. Quand l'à sentì che el cugnom a fova la Tighica, la m'à guardò ben e pö la m'à fat: "Che spüssa! Me, madama la Tighica, sarè mort, puzzerei di pesci." Capissi, Patrizia, la Tighica. Ah, beh, l'è nen pü bel, ma o l'è pes. E beh, me, da cul dì, a i è el compless dla spüssa, a me sent de via tutto. O sè un po' criolina. L'è fra la granza e la turca. Sun me n'eremita per tüta la vita. Oh, me na son prata. So ch'a i è patì. So ch'a i è patì insema a questa. Ma l'è mach tant per el fatto nen d'avè spusò tota Patrizia, che l'è una granda dona, ma per nen vess nel genere del cavalier Umberto. N'om ch'o m'à dà tüt, tutto! Fugia la tristezza ed ogni mal pensier, chiniamo il capo allo divin voler. Anche poeta! Sì, no. Questa poesia anche graziosa de Campoia Giunchese. Me basi. Tradire? Che questo giorno sia per lei portatore di felicità, tranquillità e serenità. Tata, tata, pòrtme ancora un cafè, va. Ul vedi un po' troppo. Forse da Lucchese che sto con tre. No, come ha detto ancora? Allora, a i è purtroppo la documentazion e poi chi vedeva l'azienda, dato che seri un po' l'ultimo versamento, dove andai un giorno, eh. E da sman chiusa, non se ne parla più, da sman a pensionati, benestanti. Bravo, e te ringrazio, perché tanto che col super serco, madonna, ma tutta la famiglia così. Ah, per una vita tranquilla, al fatto, tranquillo. No, no, chi dopo più tanto il suo dovere e il suo merito. No. Ah, e l'ultima spedizione? Oh, più pronta. Stamattina alle 6:48, anzi, per la precisione, ero 6:45 minuti prima, che con 3 minuti d'anticipo, poi è tutta avanzata. Sì. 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 Manca il fermo. Vabbè, sono venuto mai. Aspetta, eh. Aspetta, prima io toco in chiesa, si va a la destra, la Cosa? Che E magari sarà un'altra mandata! Ah, poi questo è un trattore che ha sempre per la medesima cosa del medesimo punto. Ma chi si vuole, eh? Che non andasse a la roba, sono idrocarburi. Ma come dice, Tata, la proprietà, ma le ne ci fa Ma senti, Petro, sì. Sera a gh'è stata Patrizia con un pachet. Un sa tant chi si è d'invit per andar per el disnè dla spusa. Sì, che Patrizia la si è messa a despedì. Ah, sono a posto. Allora, magari al disnè c'è la bella gente. Ah, va bene, va bene. Ma no, ma no, ma magari avrà mandà i biglieti d'invit anche in un'altra maniera, che la sarà una moda nuova, voglio capire il gioco. La modista l'à purtà el bel da spusa. Vòle che te sulì, che tu ma poca canceletta. Ah, cavalier, anche in strada che sempre chi non spetta. Ah, sì. E che può fare? Adesso in cemento vuol dare tempo un russo. Anche te, beh, una circonferenza. Per una mano che la pulizia, perché quando che mi manca, u la trova sempre adré un udur dal mio, u trova che nel fresco questa è una smacchina. Fammi il travaglio, va a fare su, va a fare spaghetti e questo, quando fai il treno? Solamente a volta se di no, mentre il penso niente, Ciareia, ne ragioniere. Detto, anche a mangiare qui o a mangiare a mia? Guarda, mica mangio qui perché è ancora mille, e mille robe da fare. Sì, sì. Sta tranquilla, quando manca niente, per non sbagliare, se no, sì, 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 qua, eh? A volta che questa è la scusa, perché Donato, per la commissione qua, le buone vecchie che posso lasciare alla baracca bene, e dopo io più meno me crede sulle bei via da posto, guarda come più bene. Veda sa, avvocato, sì, che in mano con l'altra, con la donna, lei, Romilda, perché se no l'hanno perduto de a quella mano. Vena, vena avanti, vena. Ma il parroco non fa niente. È un paese di fa spirito. Permesso? Permesso? Certo, Giordano, e Isler per ragionier, mette la tinta. Piacere, mia sul punto a vacca. Vacca? Ma hai capito così anda bene? No, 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 non invece, non invece. Mia sono il proprietario dell'agenzia Vacca. Vende, acquista case affini. No, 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 non succede. Mia sono il proprietario titolare dell'agenzia Vacca. Guarda qua. Ah, adesso mi ricordo, vedi, ma che stupidi! Sì, me stupidi. No, anche mi suonava la nuova disca. Sì. Ah, no, mette chi le con l'altra, agenzia, come vendi la lotteria che lo vendi. Sì, proprio me, più. Ecco, proprio me, c'è più. Sì, capito. No, mica, perché anche io non mai. Perché qui qualcuno fa una camia. Perché ch'a dormi a ca tua. Oh, anca mi so, perché la so anca nent. Ecco, u l'è dopo quel, u l'è da quel, u l'è da quel. I rimanenti 9 milioni entro e non oltre il giorno 8 aprile del corrente anno. Anca no, eh. Alora, ai fà subit la sede. No, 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 cavalier, cavalier, come, come, io i PS. Cavaliere, l'ho scritto. A proposito di tutte le modifiche che la suddetta Patrizia Giordano crederà opportuno fare. Oh, qui è la sua firma, né, cavaliere? Alora? Alora cos'è, guarda, qui è una nota, 6.300.000 lire del commercio, perché to fia l'à portà via tempo de n'altra mesa. Prima l'à trovada qui, prima l'à trovada là. E adess andó l'è? No, mi l'è in busta. Mira, come si dice, con la lengua fora porta mai via. Ma no, via l'altra mesa. Ah, l'altra mesa. Andó ch'era la prima mesa? Ecco, questa qui, questa qui. Eccole queste, queste. Questa qui. Oh, yeah. Ecco, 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 yeah. 3.900.000 lire del Tuletti. Sostituzione vasca con doccia, rubinetteria, eccetera, eccetera. E poi la fattura mia. Perché mai i rubinetti, eh? I me rubinetti i van ben, i van benissim. L'è perché chila la à vorsì tipo intero firmò Christian Dior. Ah, quela l'à vorsì anche cambiè la tappezzeria da stanza. Da stanza? Ma no. Ma no, ma che sarà, come? Ancora mia vera, cara Sofia. Guarda, guarda, guarda. Na barela da gnente. 5.400.000 lire. Ah, ma tanta barela da gnente. Ma, insoma, là, che però finanziamo, se può, se può. No, un moment, un moment. Lui è l'elettricista. Era luce, avete la luce su tavoletta. Ma ne vuoi? No, no. Lu ma credria. Lu ma la roba che pure al ieri. Ma prima l'à imprese tutte rocce, spese dappertutto, tipo da i tedeschi, ma tutte rocce. Sì, ma sì, perché qui è da me? Ma per via del PS. Oh, oh. Ma guarda, ma questa era da gnente. Quella bandina, ma la 2.800.300 lire. Mamma mia, ne buttiamo con folle, eh. Bravo, è qua. 300.000. 300 lire, 2.800.000 lire, belle rotonde. Ecco, morale, che ti ci sta per dire, so chi moto ci sta. Oh. La barela da gnente! Guarda, 59 milioni. Una gran bela magione. Ma che magione, magione, meglio magione, tutti i papiri che porto. Oh, oltre alla pisena, io, ma du stanze da lì, una cabininetta, 141 metri quadrati abbondanti, doppi servizi, tutte le finestre che guardo terra. Un bel mezzo guardo verso la cusina, che dà la culena al paese, ti guarderei sul mattino. Morale, come fa che? Eh sì, perché, cavaliere, questo anche un po' capito. Ah, sì, perché slonga me con 59 milioni. Ma sono perché io per 59 milioni, 59 milioni. Con 59 milioni. Ma sì, alla fine nome che 59 milioni, in grotta nuova, in Telefono, bravo. Pronto? Sì, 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 son papà, sì. Papà, per l'amore. Ah, sì. Ma tu che te? Ma, aspetta, aspetta, aspetta. Qui anche Armando? Ah. Sì. Ma sì, sì, ma che tutto funziona venuta? A perché io muso io tutta vacca. Vedi, chi sta cagafini? Vacca. Aspetta, aspetta. Aspetta, cosa? Ah, ma una minuta. Pazienza, aspetta, ad ogni modo, allora, sì, sì. Una minuta, che tu mi spiega tutto. Ma no, che c'è? Aspetta, aspetta. E faiò bel vin e marchiato Parma. Sì. E pi là, fin anche senza polifosfati. E pi i biscuit al frule, sì, tondele russe, chi me cavagna. Va, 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 va. Ma ela la sa bele sul el macenut. Ma mi, e anche a me, sì, va, sì, va. Sì, come se mi pi pulit che mi. Dai, chi? Cusì putana snichi. E adesso cus'l'ò? Ma perché trema el broie? Saltava, cambiava curpete Milano. Adesso è una nota bona per la prima. Oh, tant, avè present un fior coirut, a na manda tüt el matin. A manda mach tra te e ben Mariona. Mariona? E la me cosa l'è la manca un po'. Finché il sol tramonta, no? La fa dulot bon spess. Mariona! Ah, sarà la foglia, Mariona! Ma la boca! E Camillo? Camillo? Ah, savrei già perché, me Camillo. Alle poi. E poi? Pan grasso. E poi al massù. No, ma come è Camillo? Ma no! I son grosso salma che per materie. Ul sa, ul sa. Alora, già capito. Ah, per la salute. A proposito. U sa sangue di la valeriana? Valeriana. Valeriana! Ma, a bituma, adesso che ti tocca savrei, ma da la bituma sta valeriana. Ma guarda che sei paratacchi! Anche da Milupa, però la scrivo, amore. Sì, ma dopo di, i taratacchi van d'accordo fina con l'Angelica, che è d'accordo con l'Angelica. Oh, no, non è la prima parte. Non sapevo. Hai una dica ieri. Né di lura da conoscere. Ma la valeriana per bocca terra che è tanto dolce. Invece l'Angelica no, eh. L'Angelica la va stroia, un credo che è sempre me. E qui, guarda che me, cosa che me dice? Di geranio, di geranio, dappertutto di geranio. Questo è abbastanza normale. Oh, la imbuchita dalla domenica come... Ma cosa che ti dubbio? Senza il me Basilio. E chi è il suo Basilio? Chi è? Nome eccezionale. Lini, lini come Don Basilio. Non coraggioso, eh. Le manco una mezza, più. Ma che come la posta? Quel chi lo me smia un bravo fanciullo. Il cicinin lo che però mi dica ben di geranio, mi raccomando, ben di geranio, di ben geranio, dica ben geranio. E mia rese, tante rese, da qui, da là, davanti la sera, tutta la resa. Capito? Ma manco fotografia, basta, basta, chiuso. Ma sta zitto, eh, per piacere. Ma sta Patrizia! Sta zitto, eh. E silenzio qui. E con tutta situazione. Cosa vuoi che io capito? Ma niente, una stupidaggine. Ma dato che stupidaggini, io fa ma che stupidi, me stupidi invece sono da te. L'avete capito? Ma questo qua che spazzotte, eh? La cana la vedi bene. Date una calma, per piacere, date una calma. Ma dime almeno, ma dime almeno, so ch'i è capitò. Parla, dì, so ch'i è capitò. Dì, perché se i eran i mè amis, i àn vulsìt deme la sena d'addio al celibato. Va ben. E mi i son seri un pocch assè, no? I era anche Renata, chila la l'à savì, e alora. Chi l'à savì? Come no, anche presidente. Ah, sì, ah, sì. Ma mi era neta, neta. Renata, tua amica. E ma dove te pensi che la te cummission? Renata, con quela focia da magna focia ch'a ciama i gioch. E alora, Patrizia, t'ò vulsì purteme via quando ti ò prumetì de spuseme. Adess spusite pir te, che antant am lu god me. Dì, ah, seconda, eh? Spusè na volta anche me, con in por signur, am pica el capè da colciò, ina machina fuori serie, la lor. E alora, quattro camere più i servizi. Ma so cus'è? E senti pir la machina, la vita, la lor. La machina, perché... Torna, torna, torna. A i è decis e basta. Pronti, quei e ciò. Benissimo. Ah, ma per piasè, dopo se la registro, eh, ma cosa, eh? Cercoma de ragiunè, ma ragiunoma un pocch a la veloce, che urben torna. E manca el pover spirito de basta. E te che isterica, prepotente, balorda, viziosa e vanitosa. Ma so già scherz, che mi ch'a sia sempre disposta a sopurtè e a capesè i to incertezze come ch'a la gira. Con te i val la pasiensa di un sant, devi sempre avè rason. Alora guarda, basta, non ti prema parlà trop, eh. E po canta, e che la terra ti sia leggera, aria, perché ti è fatto nel buco sulla mia corda, va, ma, eh. Ma sicura ch'a m' na vo, ma mi ancora ieri, se cambien anche i gran dificil che trövi ch'a sien disposte e bon a sopurtete, e t'amarai na bela zitellassa per tüta la vita. Ma dopo fare, ma la per i... Mia guardarobe, ma la tua Renata, va, lui stupidamente in cuia fer. Guarda, ma pira, cui è ben puzzena e ben puziasa. Bon viagi e arvesse da ron, eh? L'è propi ben che ti mandi na scorta me. Sa de fierte note, anglo se te, quarantena. Ah, ma calma, eh, Renata. Eh sì, io ho detto corte 40. No, eh? Ma tüta sta storia, eh, no, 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 la conosco ben, tüta so cuore, la testa da portala via, no, no, no. Ah, un rincress, la è un rincress, un rincress, ma perché? Un rincress per la figüra, ma sai che quando m'ammatean giù con la gente, ma cun chel l'è un gran dificil andè d'acordo con Sofia. E del volte l'è nand, ma pö tante volte l'è piau. Ma son cunvint che i avesson anche pudü andè d'acordo, ma cun chel forse l'è mej tant i stross adess che da queste smesse. Perché, ma adess che fuma? Ah, me am porta in circulazion, per tüt el bianch, per ne fà in gir da tüt el mond. Un rincress, cavalier, un rincress. Proprio da... Che grama, ma che grama! È grossa, già, grossa. È grossa. Patrizia la cuntinua, perché la se spusa molt, la sarà cundanada a stè sula come me per tüta la vita, va ben? Anzi, la Un po' a tratela, perché la cambia sempre in continuo, ma per dì, la se spusa pö. E purtroppo i me problemi, i me problemi, i m'à fè sbenedì perché nen te sunate chila per fà i problemi, me. Ma manda con Romilda. Romilda chi l'è? La sorella. Ah, perché con Angela. Angela chi l'è? È quella che dovrei scusami. Per piacere. Quand che Patrizia l'era ancora... Patrizia chi l'è? Me zia, me zia, cola dla Lodz, cola dla Lodz, me zia. La me povra Maria. Maria chi l'è? L'è la mama ëd Patrizia, che l'é mòrta temp fa. Anvece Angela. Angela, quala? N'àutra dòna. Ma quante dòne gh'hai an sta ca? E Angela, e Angela, i son 9 ann, 9 ann ch'a sacrifica për fé compagnia a un dij vecc. E ij vecc chi l'é? E Angela a l'ha rason. L'andrà mai a sentì sta ca tant cojèt Patrizia, përchè i son mica d'abòrd. Anvece se Wanda a s'é sposà con Armando. Ah, ciao, sì, come la fa? Ah, i l'hai capì, i l'hai capì, che l'ha più con na vòlta. Na bela granda, dai, dai, la sconda vòlta ch'a l'ha fat travajé. Con chi? Eh? Ah, no, no, con me, con me, più fatica a fò fà che con me. Tuti. No, preuva a dì che la s'é partì de chì. La s'era fidanzòja con, ma për fica, për fé ròba a Gianmaria. Con na fija, ma che fija, l'era così, no, così. Ma n'amor, n'amor, ël fidanzament a l'era dij rondé, a l'ha mai ten-ne nò chila a l'ha massà. L'ha massà ël maestro, l'ha massà ël maestro. Ma pòi l'é trovà. Ma sensa contè che, oh, quante vòlte ch'a sarà fidanzà? Ah, e a la matin-a, sì, fin a la sèira, l'hai massà. Oh, sì, senta un pò, ma alora, come che disi? Pitòst che Armando, guarda papà, ël prim a vëdde con calma. Guarda qui, guarda qui, mi a cercava pròpi ti. Me? Ma veramente? Ma che còsa? Ma i l'ha lì. Ah, così, na gran bela ròba, così, così. Però ma sì, la ròba bela. Sì. I era già tant content dël matrimòni. L'era anche giust, l'era anche giust che dòp avèj travajà na vita, pòi vivèj anche për nente, ma adess podèm sté tranquil con la mè Angela, giust o nò? Come mai? E che pò fà na ròba così, ma l'istess, na vòlta che tòca a Patrizia la storia. No. Non pòss, përchè prima, giust che, doi o tre temp prima che la mè pòvra Maria l'am lassà, am ricòrd, la m'ava tacà an let, la m'ava pijà na man, peui la m'ava pijà na man d'Angela e la m'ha dit: Umberto, se për nent Armando, prometme che të sposrai mica n'àutra. Ah, përchè vada nen Angela, sò chi. Sì, sì, sì. E am ricòrd sempre, m'ha dit: se vorrai ch'a torna bel tant ch'a të vorsi ben. E alora? E alora niente. Përchè la m'ha fàit ridé ch'a sarèissa nen mariò, tant ch'a fussa nen mariò la mòta. Anche për nen buteje n'àutra mòra an ca. Ecco, l'é. E alora sicome l'ha partìt da là. Fa benissimo, sì che capo primo dovere. E peui possiam fà sù. E peui, capì? No, ma i sò sulament ai che ma l'é pa tant fòrt. Ma fin a na stüpidade, ma l'é nen tant fòrt. Sarèissa, për esempi, chi? Con la mata. Ah, con l'agenzia. Cavalier, quant ch'o dura, pareva averlo portà per colpire. Cioè, ma intanto la sentì, la granda, la 40 titoli, 40 titoli, e peui la mangiava, la mangiava con lui. Me a fissa un pò ël pensier a lo parèj. E peui më spiega fin-a l'òm giust, e da col pòch ch'a-i podìa capì, më spiega fin-a pròpi. Ma sì, no, sì, ma sì, peui sì, më spiega na ròba che combina ël matrimòni për mè fija, ma manca fissa na volta. Ma no, ma statistiche a la man, l'83,6 dij matrimòni i son combinà. Ma va ben, la ròba che tuti l'é d'acòrd. A manca che dista Armando, la tia, dimme la verità. La pòrta sul discors, che peui a convinsila për spesa. Alora, qua, la pòrta sul discors, sì, che peui me a serche, eh? A pesca ël bacialà, alora i penso. Ma guarda. Cula là che la m'à fet invoghé na bela roba. La m'à ciamò per culei la cafetiera. Ma la m'à pa dit che u iera ancò del cafè in testa. Alora da na for, mi tiro da l'otra el cafè. E l'è da magnà, ma... No, ma chi l'è stasera per andar a cà? La dona con una spaseta in pogiava per terra. Ma mi a son nen marion, toca fé tut da sol. Ma cosa c'è da dire? Allora, el cavalier viva! Cavalier, ma mi presente, voleva senter el so parer, ma o voleva fé una proposta per aver una risposta. Ah, i é capì, i é capì. U völ che i doga del fiò per el pagament. No, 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 no. E adess ecco qua. Ah, via, qua, tre valise. U völ che i la diga? Ma u völ che i la diga? Sì, u la diga. Ecco. 2 minüt fa, so simulò i aurece. E beh, mi invece stavo proprio pensando a chi? A me? Sì, proprio a chi, guarda. Proprio a chi? Lo pensavo, ma pensavo, no? Sa che pensava? Sa che pensava? Giustamente. Allora, che dico, beh, ma digo, ma che bel panciot pechin, educò, ben istruì, retto. Cusì ancora bel. Sa, che mario. E mi dovressa marié con chi? E mi dovrò dire, ma doman so a finì, che doman invece di sa, marié, bütesse for, bütesse ca. No? Alora. E alora, tota Patrizia, Sofia, la saressa un gran bel partito. E me pota la fios, me dona. Oh, Dio sacra, no! Ma che la per lei la vita, la fios, sì, la fios, la fios. Istruia, moderna, disinvolta, parlante da sciolta. A l'è mia trop. La saressa, come per dire, la moglie ideale. Ma sta büsa sert. La büsa. Basta un bel riset perché poi dopo bisogna la porta. Ma l'è na posca di resa po, perché la dovra tre lengue, su la porta, un'altra lingua, su la porta, mi capiss nient. La son mangià. Ah, beh, alora sa, se calzeniscia su la porta. E le faccio un nome da sapere una cosa. Ecco. In quanto a rettitudine morale, hai capito male? Da casa mia. Perché a son sicür che l'è ancora be che so mama la la faia. Sicür. Ah, è tutta testa. E nen per vanto, nen per vanto, ma sa parloma en döta, Patrizia l'à na gran bela döta. Vero, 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 cospicua, cospicua e come cospicua. Mi piace neanche cospicua. Cos'è sta parlà? Senti, tra te e Google. E magara te l'à ancora di pì cospicua. Sicuramente. Cospicua? E con la scusa chi? No, ma sa, ma 20 donne. E già ancora pulita. Ma no, ma ne giorno, due, scusa, ma giorno. Ah! Se sposava col panciotto Armando, i dava 6 milioni. 100.000 biglietti da 1000, io non so mai. 6 milioni e la lodge. A proposito della lodge, ecco, tanti sti qua che convegno nel da fare qui. Sì, sì, sì. Oh, ma allora. Ah, beh, è pure la lodge. Ma è una lodge a Sanremo. Con veduta sul mare, una meraviglia, una meraviglia. Ma me come città tu leva? Me io un po' razzista. Ah, cavaliere, ma allora è nervoso. Chi nervoso? Ma cosa c'entra? Ma cosa c'entra? Che nervoso? I gusti sono gusti, per esempio, tante montagne. Invece col Sanremo hai perduto la Bardonecchia. Eh no, eh no, eh no, ma dice tu, Bardonecchia sul Sanremo. Dito una cosa che me voga Sanremo. Un vene nervoso, allora tra, a voga Bardonecchia. Sì, sai. Penso anca mi. Pensa a quel temp, quel tant, quand ch'eran andrè. Era la miglior vita. La migliore, però adesso mi piace ancora anche io. Ma noi passiamo da lì, sarà la me ora, ch'al Ciccio Caiosso, la Patrizia, quindi anche, non so. Ah, quande contavot era tüt el mes, quande ch'eran andrè. Ma chi prima contava, ah, chi l'ho ciapà lì. Ah, perché chi su spusè Patrizia l'ha faita spessa, che no, no, cavaliere, el pü tort pusibul. Ma sta no, dai. Perché che a Patrizia la roba a una volta. Senza quel te, senza quel te. A liquidi, Posso dirti da volta, posso dirti. E alura? E alura se pur andis la proposta, eh? Sa, alura. Ma lasciami. Oh, senti. E sa purtessa la döta a 7 dé? Purtessa 7 quintal. Mia. Te. 7000. Te, fuma 150 e tutto. Ah, che parole, allora. Complimenti, perché chi la fa un affarone, un affarone. Sì. Barfanciò, lascia che trasa. Vada giù a San Fedele. Ma gnanca fuma giù, ma chila la sarà un po' d'accordo. Ma mi son bun di veschettina, amore grande, ma davvero, dai. Nessun problema, mi la fa fare, la porta paterna, insomma, quella, no? Penso io. Sì, Donata, ma pure via, ti dà una, va. La deve essere la sua stanza, va. La ierezza è mia. Sì, stasera mi fate il ferro tante case. Perché avrei savei da chi, là, sì. Ah, se da te, perché tu vuoi dire tu te, no? Che no. Certo, beh, grazie, chi è la famiglia di chi sei, là, con te? Stai anche il senso, sto qui del malattia. Ah, me? Ah, che mi ricorda me un rugiotto da sì, ma malattie poi alle mie. Lavori per tuo conto? Sì, sì, ah, io non ti sia, ma sta all'inizio devo camminare, poi, come? E tu? Me, un po' che terra tra paesi, poi un po' che vegni anche un po' che po'. E sta a casa sua? Sì, sì, là, l'è tutta gente che ognuno sta a casa sua. Sì, sta ben. Sì, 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 sta ben, ma l'è un po' con salute, eh. Sta, sì. Sì, ma è tutto connettato. Ma che, pover vecchio, da qualcuna poca televisione, tanta televisione, o ti sei una panina. Ma me, lui, sì, sì. Ah, me? Sì, ecco, sì, sì. Pi me, pi me, pi me. Ma te mi sei rotto apposta, ma però io poi mi se ne può. Se no, poi giochi. Sì. Cioè, a posto che partì al buce, e ogni tanto ti dico i numeri a uno, quando che me nonna la mi dà, devo cambiare. E di, papi cavolo, sì, sì. I miei brutti, ci cusca, scusa, i sarebbe chi sei? Bella. Abbastanza bella, ma un po' parisa. Ah. Ma quella la dice il difetto di Venere. Ma la graina più grossa l'è che la 30 giorno terra proprio. Bravo. Bene, bene, bene. E quindi un accidente, la terra del posto qua travagliera. Oh. La ti spaventa subito, eh? Eccola. Perché se tu mettiamo con 3 guardi, lascia che la travaglia, eh? Sì. Aspetta. Aspetta, avrei chiamato. Oh, no, vale, senta un po'. Ah, avrò parlato d'Armando, per una discussione con te. No, no, papà, io più niente da discutere. Fine della trasmissione. No, no, prova a dire, senta un po', senta un po', ma dai una mano, per piacere. Gentile signorina Giordano, a riguardo di quanto testé successo e dal colloquio avuto ora con saluti, guarda. Guarda, chel cos al serca chì? Què, e me buta chì, què. Tocca come una foto. No, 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 no. Questo matrimonio qua, Armando, a n'an parlon ben, eh? Bene, bene. Male, male. Bene, bene. Ah, prima te m'ò dit che te sposarèsset el prim ch'o capita. No, veramente l'à dit el prim a vedè. A vedè. Zitto, e sostituto. E andó l'è chì? Uorelutta. Eua, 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 föfö. Ma no, no, ma guarda che invece mi sa la macchina di pasta. No, cerca di un bel faciot, elegant, grand. Robust. Che l'è inamorà pers ëd ti. Se to guardi, ma siamo là. Ecco, lì. Un bel profil greco-romano. E lì, oh, beh, dì, oh. Lì l'é bon a fesse i sò interess, eh, oh. Insomma. E andó l'è chì? Eccolo qui! Eccolo lì! Eh? Allora, se... Tira tu! Tira tu! Capì come autorità paterna. S'è interessà per la sistemazion dla nòstra, ma l'é gnanca, l'é ël padron dla vaca. Per la vaca? Ma se poi altri? Parloma seriament. Ma pöi guarda ben. Oh, tita fò, tute giù, eh! Ma l'é ver! Mia, tu che scherzi! Ma dì ch'a-i é pa un sol dòna, se a son sto bon për lì, a-i é bon për lì. Ah, no, ma che dì? La proposta l'é scherzi. Allora, ah, no, ma perché? Ma ti vuoi dire, il primo... Ma sì, ma guarda, bello, ma che... Guarda, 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 guarda. Guarda che... Che delizia, che delizia. Scusa, chi o sposarèss na dòna che l'é za sicura an partensa che i völ nen ben? C'è sempre uno che ama e l'altro che si lascia amare. Oh, ma no, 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 no. A tutto què ne se pöl fé. E alora con quat a la serca, eh? Te disi na ròba, i la disi n'àutra. Beh, a se pöl fé. Io son nen coj 150 teston. Teston. Milion! Ah, capìs, avrei vuche. Avrei vuche. Là an montagna. Ma si capìs, dì, avrei vuche. E vorrei savé che invece sa spité la miglior vita. Cavalier Giordano, la parola sola. Beh, vabbè, alora dico, con la stessa con Sofia, porta via col picco. Guarda che quella qui te le foia. Ah, lasciala pure. Beh, ma, insomma, è Roma. Vedi? Ah, sì? Veda con me che tu ma pie il verbo da quella. Ma cavaliere, ma che non sa che me a bene, non bevo liquore. Avete stamattina mi bevo. Ma ecco, ma se papà Campaidani! Per tant ch'o sòpia, mè papà né temois e né co Campaidani. Ma io trovo del sortì del genere, tu sei ti so bene, con te lì, robe che stan nen elementar, fiocche da rido. E perché? Ma perché chila l'é nen la dòna faja për me? Ah, no? Ma për lor. Perché? Mi i pias nen? Col dì sta. Ah, beh, meno male. Ma la dòna mia për nen spusé. Perché? La ti costuma nen? La ti fa qualcosa? No, no, i é tut a pòst, sì. Perché a-i é un gran brut carater. Beh, sposirèissa ben. Nen chila l'é sempre gentila, afabile, espansiva, comprensiva. O sa, o sa che chila l'é ël prim ch'o më dis. Ah, ma mi a sta përsona, a-i é un gran brut carater, a më riconòss, a më riconòss. Ma chila, ma chila a l'ha un carater d'òr. Mi anvece che i é un carater. Ah. Mi gh'è mè sicür. Ma ciò ch'la à dit, ma ciò ch'la à dit? U vödet ch'a sapia mè, à dit ch'a m' cunuss bastansa ben. Ma pö, ciò ch'u pöl pretend de un pover paisan come mè, mantan fur, che la gent me cunuss, me scapa da rie, ma no, no. Ma no, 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 na volta sola, mè a son tüt da rifè. Ma pö se mè, cumbinazion, cumbinazion, a riess a spusè na dona. Perché u vuress spusè un om? Ma chila la spusa ben i om! Ma sì, ma per na dona l'è na tirò! Ma done, insoma, cos' l'è diferent dai om, done? Ma perché, ma perché sì? Ma mia, na dona, la pensa molto ben, na dona. E alura chil u savress propi nen sofreme. Ciò, in pratica. La saress anche la prima volta. Ma da bon? Ma propi moi? Anveze cul ch'la doveva spusè chila lì, come Armando. Ecco, Armando, l'è chel nome. U sa domandè, l'è sicür che chila la spetrà per tüta la vita, perché l'è drit. U sa domandè se sent. Per piasì, s'u permeta che me vegn na bestia cun poca per chil, eh? E u sapia ben che chil l'è cume cumanda e l'è chì da... Ma l'à un centimetro sicür. O chil o nè? Sì, ma che völ dì? Armando prima, o mè, o zitela per tüta la vita. Ah, sì? Alura la fa i so cont, ma presuntus. No, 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 mè a scherzà. Chila l'è trop brava. E a son sicür che se anche mè el prim creten, el prim cosa ch'u capita, chila la tiress a, ma gh'ò tanti pè, ma basta beata. Ma no! Ecco, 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 la tiress, ma no, ma no. E se mè anveze che ghi sa massè? Ma chila la dirà amò, chissà, ma per nen fè en tort a Armando lì, ma no. Sa che fè propi per sulè? Che la faress un sbaglio di pì gross. Oh, ma mia sbagli mai. Tata, la pò fà el piasì, ma dì ben che no. Sì. No! Sì, chil u völ. Al völ chì? Oh, mè sì. La dis adess, ma pö la pensa ben ad Andrea, no? Ma col temp, un domani. Che un domani? Ma Cassetta, a pudess fèla da scundon senza dì nent. Oh, no, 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 no. Anveze mè che diz che so. Ma l'à paura di mè? A vress nen che la m'ambrassess. A vress nen che la m'ambrassess. E papà, zia, Ermete, a mi fa per piasì. Aprite gli occhi, please. Annuncio al mondo che da questo momento io mi sono fidanzata con il più presente... Ma che ma? E cugnom Bonarda. Bonarda, è vero. Vincenzo Bonarda. Con il qui presente Bonarda Vincenzo. Congratulazioni, brava, brava, brava. Bravo Bonarda. E tüta stamatina cosa che tu dici? Mia dì che sun dré a fèmela sent. No, no, me son nen voia per i stravis sensa ritei. Ma che stravis, stravis? L'è na vesta a la bona, che el cavalier la dopra per spus che i son ricos. E alora quindi chi fan la festa, chi l'è? L'è na sorpresa, l'è na sorpresa. Adesso silenzio tuti. El cavalier del Perdiscuss. Sono lieto di comunicarvi che tra un mese la qui presente signorina Angela Biscardi, la qui presente signorina Angela Biscardi ed io ci uniremo in matrimonio. Mariuma! Sarà dismè, lì son robes, vist, che in comovon, in fan quasi pians. L'à proprio rason. Chiste son robes che pì che fé pians i fan aprì l'oc ai dume. Ma ti fes novità, ma manca el so pintone. Oh, mis dui gadan, me fradel spusesse a la so età, ma tute robe a la so stagion. Ma cosa, adess che per dire, ma guarda che el cavalier l'è ancora tipo aitante, eh, oh! Pì che aitante, ai poche! Poche franche! Ma già, me fradel me smia nent a me, che da quande che el me pover Basilio l'è vulò lassè, a i è dedicò tut la me vita al so ricord, sula col me dulur, el cör e l'anima in sima a na montagna, la pì auta, per sentime pì davzin a chi, ma che me chi è la montagna. Ma dai, la verità che se ciapa. Ma Teresa, no, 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 no. Chiste son robe che i porta al vizio e la perdizion. Ma l'è bon, eh. U gh'om nen la... Anche. Ah, beh, più o meno la stessa, no? Donata! Donata, ma ecco! Te i àn fat mangià i dite, no? Ma che te so? Ma che te so? Ma cui àn messa la diabete? No. Ma dico che forse non piove mai. E difatti, a me u pias amnà el vignù, i babà, i scintillin, i funzet a la ciculata, i amaret, i fritebon, i osset mort, i meringhe e basta. E già, che me quendreta son l'ultima reua del cor. La Veronica i prepara qualcosa. Per la carità, a vöi che el me stomech u sia sempre pulit 'me la me anima, in digiuno rende puri. Ma fame na ciculata cauda. Per nen entrè in tera. Donata, Donata. Onde i è el prosciutto? Come se cru? Ma tre fette con na nus ed vitir, ma che la fa nent el trans. Sì. E se no sima prosciutto, ai campei sö anche dui öv al ciriè. E furmagg a l'uva? Se, qui la furmaggetta fresca. Ma magara issa no. E frutta niente. Vabbè. Allora un caffè? Un caffè? Ma Donata, ma cosa stai dicendo? Te ti proponi un caffè? Ma aspetta, che son talmente stanca che mi è come una pastiglia da 90. Una birra dura 5 minuti. Compagna, presto legittima consorte, sì. Ma un po' che decoro, ma un po' che decoro, ma benedetto sporcaccion! A son content, perché l'è de lì che se content. A son content perché forse stei, qui arriva il momento, il coronamento di un sogno concepito per 9 anni. Ma i staran ancora tanti? Gli invitati, no? I stan andando via. Oh, l'era ura. Moment, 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 mi n'è proprio il brindisi ai spus. Allora, brindisi. Auguro al cavaliere e alla sua sposa cospicui nastri azzurri e nastri... Oh! Sì, sì, ma no! Ma l'era nen per me. Come l'à rason. Come volevoti dimostrare? E manda domanda al crutin a Finestà, Armando. E dona murgiò na figiola, e fa... Ma la sa pensò al suo nido d'amore? Ah, me nido d'amore, fami dove. Sì. Ma son za d'acordi con Censina. Sì, sì, sì. Ant la stansa ed Patrizia, tranca cuma la stansa d'Angela. E dopo i dreve Romilda, di guardaroba. E me aduressa de dreve di guardaroba. Poi stela sensa vila, eh. Sel disco sarei sappiato di... La vita, che belle cose. Ma Dio, da quella la me na scorpa bella. E me duvressa anche stela so in pura vila. Bele sula, isulada dal mondo, an mez ai nul. Ma che bele sula. Uia, ma se la so dona è un struchet, ma dopo papà da sula. E beh, da te dì che tu sarei sappiato di stela, era tutto solo. I sogni son una roba, la realtà no. E poi io non sono d'accordo con te. Ah, sì, se Dio vero, sarà la volta bona che potrò goder la vita con la mia Angela. Là, tu, là. Cosa vuoi, Maria? Per me qua indrent posto in aia. E la se spusa per chila? Giammai! Isla invece in una povera eremita che la vive dricò, sola, ansima a una montagna. E chi è che podressa spusare me? E prim che te cuica. L'è una moda növa. Una moda növa. Ragioniere, chi l'è de spusò? No. No, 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 no. La dona lì, l'omelette al prosciutto e alle frosole, e anche la ciculata, né? La stessa ciculata la pigli anche me. Ragioniere, ma perché che lì la stessa ciculata? Ah, la ciculata l'è la me passion. Ah, Donata la non si prende culo. Tota, la sento, una iena stessa anche per un ragioniere. Oh, c'è proprio una... A son mica la tua, ma la stessa ciculata. Che bel, ma che bel! I fan tenerezza, i smio proprio dui spusetti belli. Ma i fan una bela coppia. Chi? E vedi che sorella? Sì. No, ma che cosa è? Avete detto. Guarda che me dona la è contro tutte le tentazioni. Sì. Quando la banda la tua, ma la fra 5, 6 ore perché dormire. Basta aumenta la vita. Pi l'aumenta, pi oni colo da su. Il fatto l'è che n'è che chila l'è invidiosa a Cospicuo, ma che tu te, n'è che Cospicuo è invidiosa a chila. Sì, me l'è piaso adess, a se no. Ma se la ragiona ben, a la bitum ant in celota, a i bitum un bel nastro, e a la ragiona ben. Vernice stüch, sotto l'ögia, mamma lü. Cosa ne sai? Ah, io vorrei sapere se la restauro, ma tutta con, a i rangium la facciata tutta l'unimena alla moda. Tira giù da quel 30 là. Comunque, capisca se si spusessa. Questa la saressa la soluzione ideale a tutti i problemi. E basta. Comunque, se me a n'arnese, so contaressa. Un arnese? Guarda, se t'arnese tocca io. Vin, vin. Ma tu? Fuma 15, parlumne pö. Ma parlumne pö, 15, parlumne pö. Dai, parlumne pö. Ma dai, dica una roba. Ma podeva anche sete a vita, tanti c'è un soldi che i rancremoi perché li sono morti per so base. Vabbè, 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 comunque se me a n'arnese chili 15 milioni da voi, eh. Allora, ma dica. Ma tu, ma quelli chi fa il mediatore? Ah, d'accordo. D'accordo. Ciao, Fede. Ciao. E poi, ecco. in testa. Invece se mete zelo a favor. Speta, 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 che pena in testa l'è? Oh, un basen. Tante l'è d'acordo, no? Ah, sì, l'è d'acordo. Pò s' capìs che l'è d'acordo. Con me l'è semper d'acordo. Speta un po'. A pöst. Strapàtegh nen tant che per me l'è ancora bel növ. La sensibile garanzia. Papà, per piasì, guarda, ciò mia gnente, perché la varès nen tant contròl anche se la sta bele biuta per la scola. Ah, no. Chi cosa al dirès? In chist moment savrès nen ma chi cosa al dirès. Cosa, per esempe? Ah, sta atenta e nen ciapete nen per giù. Ti so pront, nè, so pront, so pront, nè. On a day like today. I sono la nostra canzone. Vedi? Ma di chi cosa? Ma di chi cosa? Ma ti ne pol dì chi cosa? Ma cosa? Ma cosa che te? Crìspule. Crìspule. Ma di chi cosa più rabiò? Zingidò. Zingidò. Ma di chi cosa più rabiò? Capìs, capìs tüt. Ma guarda tüt chi te sta fand adès, che vergognosa. E el to cumpurtament, vedi che ti gh'è da fare, l'è propi da... Prima vede cun calma. Me piasès savè chi che l'à invidò Armando. E sarès pa stò te. Patrizia. E che tu è proibì? Robe proibì son cule di più capità, te, cosa te vuoi? Quel è mal, quel è mal, quel è mal. Dì, senta, che parlò sì. Ma senta, scusa, senta, ma senta. Dimmi. Dimmi. Avrà parlèt del viaggio di nozze. Viaggio di nozze. Ma chissà quante volte robe bele che ti hai vist, eh? Che dica la verità. Io nen te ingranché. Perché son andò tüt el du volte in aeroplan e l'era semper vivo, sia anche che mi... Beh, che caso, ma andà là, passavi il giornale, da quella, la sera, insomma, sarai bene. Sì, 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 sì. Patrizia al nümer 18 e me 37. Cosa? Ma cosa? Anche se tu sei, che mi tu stai separati? Scusa, se entra in certi particolari. Scusa, scusa, scusa. Ma, Alvin, la prima nöt, u i è capitò proprio niente? Sì, eh? Sì. Ah, va ben. A truvà nen i patin che io avevi tolto la valigia. E chila l'era in camisa, an se toi an sulì. E hai anche truvò i patin, eh? I patin, e te? E me la guardò. E chila? E chila la guardava anche me. Poi tüt insema la se bitò a rie. Ah, sì. E poi la se anche bitò a pianz. Ah, e alura te solo, eh? Ma no, a i cercò, ma chila la se indrumìa. Ma te, ma la se indrumìa. E invece che i è po, a i è più, i me patin e son turnò, me perdete. Ma insoma, là che, alura, vuol dì che niente. Niente, niente. U sarès come dì che niente. Niente. E alura, ciao, eh. Ma basta, ma aspetta un po', aspetta un po', ma dimmi un po'. Ma cumbinazion. Ma viaggio di nozze, u i era pa anche Armando? No, no, u i era nen, però u scriviva du leter tüt i dì. Tu fa che? Sì, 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 sì. E cosa che scriviva? Ah, mi piace, né, perché me anche voi francobolli per la me culezion. Aspetta, aspetta, aspetta. Ma sarà pa colpa tua. Colpa mia. Sì, eh. Ma senta un po', ma te c'è dire del so nome? Per scherzare. Per scherzare. Ma ti, ma sicuro? Ma capisco, sono sicuro. Ma ti sicuro in che manera? Ti sicuro? Oh, signor, ma porca troia! Tu, va ben, quando che ti trovi, infatti, che ti hai la sostanza, che tu hai visto in camisa da nöt. Sì. Andrea, ma ti hai sentì niente? Che sentì niente? Ma che sentì, tara, ma Ma poi per la nöt del 1° maggio. Del 1° maggio? E anch'i à fat na bela festa. Chi ch'à fat na festa? E ël padron d'oberge andoa ch'a j'ero. Ma la festa për chi? Al 1° maggio. Ah, là i son tuti ross come ël feu. Beh, i era ël cin, i era la mùsica in vit. E peui la sèira i l'oma mangià tant, ma tant. Ah, përchè alora, che fa? 1° maggio, mangio ël povron. I son sempre stà la mè passion. Un pì fòrt pitàss un povron che un chilo ëd vignòl. Va ben. E peui i fan ben a stòmich e a la circolassion. E s'i bruso mia ancora. E ben, a l'han drento fò na rassa ëd Natal. Tuta cola gent. Patrizia ch'a l'ha ordinà tre botiglie ëd champagne. Chila a l'ha beivù, ma mi a beivìa. Ah, peui a l'ha tacà a fé dij brindisi. Dij brindisi? Sì, sì, sì. Brindisi a chi? A chila, a l'ha dì: "Addio, signorina Patrizia." Sì, a chila. E la festegiava da sola. Oh, ma la se festegiava, sai nen quante vòlte. E mi la beivìa për tnije companìa. Peui a la fin a j'ero tuti e doi rotond a la via. E peui a son andà. Oh, ansema a ti, Patrizia. Nò, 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 mi al presente qua, da sù. E a son andromime an sù. E lì, ma na rassa d'insùit, col bel acident ëd visète. D'insùit, ma che bel sòn ch'a j'é fà un bel. E che sòn che t'hai fà? Oh. Còsa t'hai sognà? Patrizia. Ah. Patrizia. Cristole d'un cristole, la më smijava, tè, na nìvola profumà. E la va un mè sorel. E peui la va doi euj an vista, me coj dël gat, me do lampadin-e an vista. E la facia sversa, sversa. Ma me ch'a fissa, tè, spiritòi. E la më anava da giù, da giù, da giù, bele pian, sensa toché tèra, fin ai pedolin. E peui la piovòi. E dove la volòia? La më volòia al còr. Ah! E le digh nen ciò ch'a l'é capità, le digh nen ciò ch'a l'é capità. La batòia, la batòia, oh, che sbarco an Normandia, bombardament. Sì, sì, bombardament, come in Italia. Cavalier, la notte più lunga. La notte più lunga. E a la matin? A la matin, a la matin i ava la festa ch'a l'han girà, ma me guido. E l'é nen ch'a l'han andovinsà in mès da Porto Berto për andé a let. Eh, përchè? La paiassa a l'ava sentì. Ah, përchè? Ah, për via dij povron, un pòch ch'a j'ava nen digerì stanoit e i... Però l'é stà ben. Ma alora l'é colpa toa. Colpa mia? Eh sì, ma përchè? Eh sì, përchè ti, cola nöit, ti dovei aprofitene, e dovei fete avanti, fete brej bel, fete voghe che te, no! Ma sì, ma cavalier, l'era mach un sògn, bel un sògn, ma se un sògn l'era ver, ma l'era un sògn. Umberto, Umberto, ven, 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 ven. Coj é col la matin, matin ch'o son dromì ansima al sofà, o j'é pì nen bon a svijeme, ven. A l'é butà un bicer d'asì sota 'l nas, a l'é scrolà, e via dòp parlo, sensa pé, nen butà. E peui a l'é capità che dòp l'oma mangià tut ciò ch'a l'ava prontà Donata, e dòp l'ha beivù do gote ëd rossèt, do gote ëd rossèt, o son dromì ansima al sofà. Va, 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 va. Andoma voghe. Andoma voghe, andoma voghe, ven, ven, andoma voghe. Ma che schifo, ma o j'é nen contà ch'a pijena che voghe n'òm cobèt. Do gote ëd rossèt, o son sivolà, do gote! E chila a l'ha nen beivì? Oh, me a l'é ben na tastò. Però la tica a l'é un lavandin. Ma se sema na ròba che... Ma mi përchè va mach sentì giust? Ma na ròba che... Al mè pòver Basilio a-i sarèissa mai capitaje na ròba che... Chil l'era astemio, chil. Sì. Chil o beiviva mach dl'eva, e con dël bel deuss, mai na golà pì dël necessari. S'a manca lessa, avrei già dije na ròba, ma fòrse l'é mej ch'a la diga nen. Che ròba, che ròba? Ma adess dila. Ma còsa? Ma adess pròpi dila. Ma adess che penso l'é mej ch'o finissa. E ben, se la tin co ben, l'é tut për càusa. Për càusa mia. Era dovgnì la fin ch'a beve për dimenticà, për smentié la turmenta sensa speransa. C'è sempre uno che ama e l'altro che non si lascia amare. Ma la tica inamorà! Sì. Ma con còsa n'entrìe? Con còsa n'entrìe? I sbavaciolé inamorà! A savèissa pròpi che riso a fare. E chi, e chi, ma l'è moia torta. E chi, e chi, e chi, dal prim dì ch'o l'à vista, o n'à piö na capirò. O capissi mia. Oh. N om serio, te, ch'o veidiva doi dì d' roba fat, la disperazion la l'à portà. Ma guarda, ma l'è propi sicür? Chi lo serca te ne spus. Ma basta guardele. Sì, in morta in pes. D'amore si more, d'amore si more. Guarda, ma l'avrei fat volentieri. Quei o i andreis a na dona propi sacrifichele, per dismentichila, quei na missionaria, na volontaria per fè n'opra bona, per salvè la vita, per despovromela, ma ti dico, insoma, ma che, oh, se lo so. Le povere ermete. Però chila, l'avrei, la podrei aiutè. An che manera? Oh, ma an che manera? Ma invece la somia sempre na fiur. Ma ch'al fossa propri bruta, mal vistia, sgarninoia, scontrosa, balorda, antipatica, perché i è bughe che la dona che chi lo adora, la merita nent el so amor. Oh, la povra creatura, o fa così pena. No, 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 per me lei sarà sempre mach el me Basilio. E so fissa propi chi el so Basilio? Ma el me Basilio l'è volà lassù. Sì, ma invece d' volè lassù, s'o fissa filò lì andrent a ermete, o smia ancò, o smia. Guardand ben, sì, sì. Chi cosa? Ma me giustizie Deo, a che chi cosa? Ma i àn chist dui medesim öcc da par na casalessi. La medesima boca, i medesim cavei. Ma Basilio l'era splò! Prima d'arvone splò, i medesim cavei prima d'arvone splò. Ma chi lo l'à pa conossì, me Basilio? No, ma sì. Povera, povera. Destinà per tuta la vita. E tut per causa sua. E propri per egoismo de le done. Me al so post a i avrei sensa rimors, mai rimors. Oh, che rimors a i avrei! Ma oh, me dispias. L'è fina n om discret. Discret? Io ma pür. Bastansa grand. Un po' pü grand che me, quasi un gigant, tanto so bello. Benestante. Benestante come alla grande, in tutti i sensi, in tutti i sensi, benestante. Urla. Ma manca so bughe prima che la... No, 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 che tocca di no, che tocca di tanto. No, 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 che se metta senza che. E ben, anche se dovesse sacrifichè, come Giovanna d'Arco, sono pronta a tutto. A i è ben chi ch'o l'à bussà 200 sentenze, come capitò ai vuscì. Tanta chila che l'à bussà, o i a fo nen efet. No, me l'è pena taston, me l'è pena taston. Ma o staga tranquil, o staga tranquil. Adess a voga pena a telefonà a casa col me marì. Sì, sì, ma cosa... Ma chi o staga tranquil, si vede, me amor, sì, mi permette, me amor. Me se nen se cusì a tutta finita testa capirò, crapeccion, gambe mole, boh. Ma non sa, la colpa. Oh, oh. Tutta colpa de la sera. Ah, certo. No, i deve savè che son Pietro Antonio, che tut el sera a branca a drio, a cus la porta, a cus la porta, tanto a taulin. Su. A sel taulin, o i è un prisè, me a sgià, e a visca luce, o i è na baruta, a visca luce. Ah, e chi è? Sera, a riva a ca, a drio, a pus, a pus, a pus. Niente, niente, no. La porta l'à vert col taulinè. Ah, la porta l'à vert col taulinè. E in sella, la sot ad na scala vo la bondata, beh, ma la bondata è taulin. Oh, ma che roba, la serva l'à spustà un taulin. L'è persone, l'è na question ed prinsipi. L'è persone che pö da là i è vistüts col mancament. Ah, l'è per colpa del taulin, nè? No. Capiss che Nichila la pia certe libertà. La libertà. Oh. Ma va ben, va ben, va ben, va ben. Ma gh'è da fà un travai a chela, chì signur. E, ragionier, chi al port di sa serva, u duvress esser chesta dona Meltin, camariera? No, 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 la i è nient, la esist nient. Na dona che la invita semper a postè el taulin. La i è, la i è, la i è. Mi à semper det di na dona che dal moment che l'à vist ermosa fulminoia come Paolo, so la via tüt. La biv pö, la mangia pö, la se doia a l'alcol, la n'à vèt na puta per puta. Ma se pò dì, ma se pò capì. 2 minüt fa, la s'è beivia na buta ed Dusset e tutto perduto. Romilda! Sì, propi chila, povra dona, sì. Ah, insoma, nè, che pü vegia che pü bel. Oh, che sciampo là, la fenesta s-ciòpa. Ma l'è per mascherè, per tenè scund la passion che la turmenta. Ah. Ma prima che ti, ma pü vegia che me dica. Ragiunier, ga l'è na vegia la fa el bregond. Issa la saress la compagna ideale. No, no, guarda, mi a pö stè sul. Anche Tarzan u diva che i piasiva stè da sul. Pö i è rivò i ani. E alura l'à capì che l'è mei stè sul. Ma una che pö brüta, svanìa, in ombra, in ombra. In ombra, la me slanquentò. Sì, sì. Forse à de teniss indrent tüt l'amur che l'à tribüì. Ma quand che pö sa deia spos, la se smola 'me un babisec, cioè. Oh, scusa, ma stan parland mach semper del so marì? Ma l'ù ragiun, ma l'ù ragiun, e diciamolo, santo cielo, chi l'à capì nient, e diciamolo, ma sì, l'à capì. Ma ragiunier, ma l'à nient ancora capì chi che l'è Basilio. Chi che l'è Basilio? I sè la medesima persona. Mi a son Basilio. Ma sì, quande che a ciama Basilio, la vör ciamè Ermete. Oh, ma proprio. Ma son sicür? Sì, sì, Basilio l'è proprio mi. Però, sì, ragiunier, ma l'è na confidenza che i fo, Dio, ma l'è un po'... No, mi do la me parola, sì. A la me, no. Non è mai troppo tardi. Issa la saress la compagna ideale. Sono di meno, sono... Però, ragiunier, forse l'è mei stè sul. Forse l'è mei stè sul. Anche se pensand ben, issa dona i sold la i à e cospicui, nè? Ma basta che questo, insomma. Ma no, no, i soldi van rispetto. E specialment quand che i son cospicui. E cospicui i son da bon, eh? Sensa quintè i miliun che i giolta ancò so fradel Meseta, la se spusa. El cavalier i giolta sul so... Ma s' capì, per sa vata, per sa dona Michelina, el so sogno saress quel de ritiress in campagna, armone sula col so Basilio. Che pö, ragiunier, ma giuvn l'è, ma Basilio l'è chil, giuvn l'è chil Basilio. Ma un parmanent senza... Che idea valur. Ma che idea valur. Mi a capiss nient. Viv in campagna, du bei mulel a sitò, tüt cul gas, l'udur d'armenta cul prasel de cà tua. Almeno a sitò ciò che te spiro. Oh, qui è da, eh. Invece in campagna sent del vert, semper mach del vert. E vien tüt cul silenzio, ragiunier, tüt cul silenzio. U dà bisogn del muder. Ma la sitò l'è tüta n'otra roba. No, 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 la campagna adesso va bene. Ragiunier, un me lo fa un piasè. Cus'è, cus'è? Quand Ande pur a vu, la troca amò, lascela svitar fior un po', se la snaparà. Lascela star pì a sagrinese, a tribilese. Anche se pensandje ben, spusandla, u truvarès semper el so bel taulin adrera la porta, ch'a i va andrenta, una bela baricola d' milion ansuma, cospicua fin ch'u völ. I invitati quand ch'i ven i fan piasì, ma quand ch'i van via, i na fan du. Oh, caro genero, alora me ga va? Va ben. Che cosa vorresti dire? La podrei anche dire. Permette? E chi me qua? Oh, permette! Oh, alora? Ma era bela, no, pensava che... Giusto. Sa cosa senta quei con perfetto? No, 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 perché quei cosa sbugiare che però... Oh, Signor. No, no, no. Ah, era quel che pensava che Vincenzo m'à dì ste robe che basta. Robe bele o robe brute? Da na port bele e da na port brute. Patrizia, te lassi quel sentete con me, no? Adess chi la parla? Ma no vadem per, vadem per, adess dico, parla tut temp di sol, o se la vita che cade. Patrizia, ven ansà ch'a te scauda ul sufà, da chi pös nen te scauda io, che scauda. Armando, stai da mi, ma pure, né? No, no, signori. Eh? Chi no sta qui? Ah, sì. Accept un portacà con la Spider növa. In machinon a dui post. Dui post ben su. Scusa, se i è dui post ben su, Vincenzo pò fà pur appress. Sì, ma guarda, ma guarda, stare qua da solo. E però io penso. Veramente, veramente, quand ch'u era in caval, almeno i automobili i era nen, i era a caval, carosse, i era un piasì alora. El cavalier che mica i è, e sa, son ancora al temp di caval, con rispet parland, sarès un plaiai fin a... Ah, perché adess son andà fin a qui, insoma. A prova a dì che me e Armando i uma decis ed portà man per la settimana bianca. Te e Armando? Cosa di te e Armando? Sì, che me e Armando anduma da sul in a fan la muntogna. Te e Armando da sul? E pover disgrazià, che fa la cosa, pover disgrazià? La settimana nera. Ma ti che te fai? Ah, quindi se chi l'è d'acordo. No, ma chi l'è semper d'acordo. L'è Vincenzo che te è d'acordo, perché dovrei sapere. In a sman da sul. Te veas la fioca assieme. Guarda, ma che te rive con una gamba al col. E pö u ven scür, e pö u ven növ. E pö sa dal mestier va a drumì. E se me i è in sogn? E insoma, Armando, con te la compagnia, o i fai na partia alora, che chi no se capesce. Ma che vaia di nome, ma molme infin, ma o Vincenzo, guarda, sbruiuma sta faccenda. Papà, me e papà. Me con li chi, basta, basta, chiusa. Va ben, basta, calmo. Al vöi pö, al suport pö, al respet, al na so stuf, ecco, no, dai. Scusa, ma insoma, quanto ce ne prende? E le bel persune, le fa nome. Ma ho sentito nome. Te sente, te sente, pensi. L'è Vincenzo che te è d'acordo? Su fa piasì. I è sentì che roba, i è sentì che roba, su fa piasì, ma mai mi dei, su, ma mai na volta tuto d'acordo. Ah, per finire putile, basta, basta. Ma su fa martizio che farete? E le bel persune che avete divorzio. E poi io sto schifo. Ma so come te fai lui, no, scusa, proprio tu, così. Adesso la faccenda l'è cambiada. Adesso sono pubblico. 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 Sì. E perché? Perché, dimmi almeno perché. Perché, aspetta. Chi? Me nona, chi la... Aspetta, aspetta, aspetta. Ma no. Da chi? E ringraziamo! E ringraziamo tutti i furnoni, ringraziamo! Ma ti sicuro, ma lei? O meno cos'è te? saver cu ven. E la m'à dit che ti l'à un gran mal a la testa. Oh, Donata, per piasê, pröva ancora una volta che te trova. A te par una roba troppo importante. Surtut nente, no? Sa, va, va, dai, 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 fammi vedere. Dai, dai, dai. Ancora una volta te basta, perché la m'à za strapasà. I son 5 dé, 5 dé che i telefono e chila la fa sempre risponder che l'à mal a la testa. A te par, a proposito, la m'à fat de nozze. Ma tüta sta faccenda, chila cosa la dis? Oh, bela, la sera, quela sera de discussion, me a ne sò pì gnente. A son stà adun a me sorela Susa e a son rivà cun Saracin lì. Ah, ma alora la sa nen che el dé dopo Patrizia l'à piant una grana del pì gross e che l'à decis de divorzié da Vincenz per sposesse con me. Ma tu dirà pa un ricrès? Oh, tutt'alter. Un ricrès pa, anzi, me i vöi ben, i vöi ben. Però resta mi tencio con chila, con so papà, una roba che la quadra nen tant, perché l'è una situazion... Gnente da fà, eh? La m'à dit che la telefona per chila quand la n'à vöia. Eh, va ben. E spetoma che i n'aven vöia. Sarei, magari. Sarei, non si manda. Sarei. Sarei. Che cosa c'è, Patrizia? Patrizia l'è purtò. Ma chila la m'à dit de sbatìe via. E me stasera sto in... Pover Armando, va. Eh, sì, proprio el pover Armando. Me a sarè una povera gnuranta, né? Ma tota Patrizia la fa amò le fratele xe. An fin di cont el porer da so masnò se l'à ancora da duvrà nozze. Eh, sì. Eh, za, e se el me Salvatore ai sarei Perché, cosa à fat l'altra volta? Ah, ma i prim temp no. L'era tüt cerimonius, legea da qua e balin da là. Quand ch'u vniva in cà mia, u lavava anfin i piat. Beh, da un bel dì l'à cambiò bela. E l'è mi che i piat invece da vegn mi tiro adré. E cosa völa dì? Boh, tirava i piat, no? Eh, beh, ma senta che fa. Anche perché l'era mì talment alenò ch'u sbagliava pì nen. Ma cosa ti dà un altro re? L'è in saca dré, insema al büs. Ma Romilda la porta el vin. E da quande? Sarà una sman, sì, no. E da za la slupa tira talment tant che io su scopo da me. E cui forti brugetti la tanti la basta la scopo. Basta, va. Allora, che stai via tre o quattro. Ma quela la sa nen la pì bela. Cosa? I son za tre matin filorie che Monsù Ermete u la porta a spass. Ma so chi dise? Ma sarà pudì digerì? Eh, adess al digerisc anche a me. Ma sta tota roba, me che la so chi dise. Ma va. Adess la ciama Tete. Come Tete? A me, eh. E ai anche sentì parlà da sa. Oh, ma chista stan proprio di te insema, e chi? Ah, chi pesa un cu. Me chi cum rincreschi cun paterna l'è sa povra Patrizia. L'à pì gnün figüra. L'è pì d'na sman ch'a sort nen da ca so stanza. La mangia pì nen tant ün passarot, la dis pì nen na parola. L'à semper lacrime in sa coca. E Vincenz, per quela pioia? E Vincenz, quattro cinc dì ch'al mori dopo la sera. Ma però me par che l'aveva sentì che stamatina doveva venì. E se una dice el cavalier sera per telefono, e me sorella sa mia se come tradit e dite questa sta faccenda, perché se no qui, cora Donata la vien grisa, so che. Ma prova a mi. Lu trova sempre schifo. S'u fova ben, l'ova da travaglià. S'u fova brüt, l'ova da stè a cà su questo. Ma u dovress aver vist stamattina far la separazion, no? Eh, sì. Ma mi da chest um rincres, nè? Um rincres propi tant. Ma che lu dis, um rincres anca a mi, perché per sta facenda di Instagram bisogna che rimanda turna el me matrimoni. A pensava che a fis stada na roba foia, invece qui a suma turna in alto mare. Di cui zonta l'è sempre chi. Brava, dona Cabrata, sei ti che rason del mond, poi smariuma pö, e per una volta la smarie, e poi toca col murus, e poi la via n'oter, e poi se spusa con l'oter, e poi se dividi per dividi. No, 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 no. La roba bela u fa semper piasì guardé. Di, Monsiur Ermete, da za che questa vacanza me lo... No, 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 speta che prima i da parlé col cavalier. Alora facciamo il cavalier, ecco, bravo, sì, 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 bravo. Vabbè. Monsiur Ermete, ma mica altro cambiò. Sì, da dove? Che sgardellino! E me la moi? Ma, a sent la prima mia. Am sent me na fiu, sì. Oh, e che fiu pensa adess? Tulipano. Sta abbastanza ben, grazie. Buongiorno cavaliere, cavaliere, buongiorno, viva la Ma scusa, guarda, linee antiverdi. Sì. Sa, beh, adesso... L'è na smana che qua drento i capita de tut. Guarda. I capita na smana. Di, mi adesso vado da là, anzi, vado a piazza da Patrizia. E stamattina... Se capì, certo, so già decide, sì, se capì, sì, per la parlé. Sì, sì, sì. L'è n'altri uomo, n'avrà già 50. Ma cavaliere, stamattina mi ò destà, mi son detto, gli devo parlare. Ah, te parli anche me. E me, te parli anche me, sì, guarda, cos'è? Son 10 ure, un minuto i dovrès arivé Vincenzo. Sì. E avrès piasì che i fis present anche chi. Insomma, così, sì, sì. Allora. Sì, perché u ven ansà per via de... Donata! Donata, va un po' dröm, Donata! Deve sentire la mano. Ma che conta? Aiuta, conta na man, dico, a dì, a cosa che la trovo, perché, oh, sarà che un disastro, una catastrofe. Là, sì, e Patrizia l'aspeta na maratona. Quando arriva? Quando arriva, se mette a fermare che tenendo di... Mi aiuta. La lotta cruenta le porterò a Ita e lotteremo insieme a costo della vita. Ma la sicura che la No, a Ita, a Ita, sì. Bene, sì, va bene, bene, bene avanti, bene avanti. Questa l'è caduta, no? L'è cadia. Alora dovrei già pagarmi il film. Ecco, già l'aiuto, bravo. Beatrice, già palese, sì. E Patrizia la tita, no. Sei anche lei. No, ma insoma, contenta, weekend, insoma, contenta la ciula, guarda, tu ciula, tu ciula, tu ciula, sì. E che era stata un'allegria di ope. Sì, sì. A tua sempre che cosa Era la malattia in famiglia. Ma comunque ragioni, ma continua un po'. Oh, ma l'è vera! E me la moi. Ah, insomma, stamattina ho compiato al cavaliere, son per Roma. Cavalier, la m'à dist tota Romilda, sì, che se iera rivò Monsiur Ermete da la ciamela. Ah, beh. Anzi, che l'annunziess. Annunciona! L'annunziess. Ma che poi sono 4 anni che presenta una stanza, una stanza, cosa pensi non sia? Alora, ma proprio stasera, a annunziò. Annunziona, annunziona. Signorina Romilda Giordano. Alora, dunque, u sarès al giuvnot. E poi, ma sö, adès i toca a chi, sö, linea anniversi, duma, duma. Quando Adamo vide Eva. Cavalier, me toca stà, toca un picol momento solenne, toca un picol. Dunque, dunque, strenzuma? Cavalier, ho l'onore di chiedere la sua mano. Ma no, ma della gentile e soave sua sorella, dell'universo la più fulgente stella. Ah, ui, Paolo, l'è per chel che ti sei mascarà da Zig e Zag. Ma via, via le foto. Ah, certo. Allora, cassota con la soave e gentile signorina sua sorella. Na minuta che ciamuma la soave. Oh, minorenne. Ma per dì, te soave, e ti d'accordo? Sì. Oh, alora, andè che el Signor ch'us benedisa. E vialtri stè un po'. Lur parla un po', lur du su, lur du e la montagna. Sì, sì, e la montagna. Calite caldiva. Vincenzo, fautor di questa unione, ci farà da gradito testimone. Sì, sta giustizia formale, u fasa la penitenza. Cavalier, alora, u permeta subito. Oh, ma contegno, per nen parlà la gent che te grana na mata, l'è question d'na minuta, eh. Ah, vabbè. Stamatina an piassa, el circo col bestie feroci. Oh, beh, u visa, u i è el sumie. Andoma a vider, perché mi ò na passion per la... Ah, vabbè. Alora, cavalier, permeta. U permeto, u permeto, u permeto. Mia piccina. Ma l'era mezo che lo trova, che l'avrès dà qualunque cifra, basta che l'avès... Sì, capì. Anche 20 milioni. No, però no, veramente i m'à dì 15. Vabbè, ma 15 l'è una cosa. No, no, parlo mal. Quande? Guarda piuttosto e te chi sparì. Ah, mi de lì chissà andoa ch'a sarà. E te da testimone per me sorela. Ma senta un po', senta un po', Vincenzo, ma che te si in gamba a rangià el matrimoni? Ma che tempo rangià? Ma no, ma ormai l'è deciso, ormai l'è torto, ormai l'è torto. Ma l'è deciso da chi? Da Patrizio, da Patrizio. Sì, ma te, chi ti sta facendo? Dime tu, sono sta ben, ma dì, ma te ti vöret ben a me fia? Ma mi a digh che un per sbagl u pöl anche ansetès in sul nì furmie ruge. Ma s'u continua a ansetès lì, l'è ben, sì. Ma te, ma te ti vöret ben a me fia? Sì, ma a me l'è na seconda, ma seconda categoria. U interesa nen pì, la montagna, no. Un ringraziu, appena cusì, un ringraziu. E per casà, e casà, un ringraziu perché in genere che te sa un piasì. Anche a me. E son sicur che mi e te saremo sempre d'accordo. E alora, d'accordo, sì, peccato che chi l'è nen so fia, se no do. Sì, manca il botte via. Ma cavalier, ma so cusì, ma se i campèss via, l'unico comandante a chi me sarès salvà me. Vincenzo, la m'à dicc che Patrizia da visì e prima che fissa rivò. Sì. E alora vedi. E Donata, non voglio dire a, vada a Patrizia, va. Oh, no. Va, di qui arriva Vincenzo, va. Insomma. Sì. Mi non ho visto piano. E mi giù, mi capito proprio. Sì, Vincenzo. Mamma, proprio, pensa che mamma, eh? Ma è il papà? papà. Papà. Armando, l'è chì, la völ pì nent ughile, nè? Ah, guarda, Matilde, a völ pì nent sentirme. Guarda, ta diga una roba, al cusü. Al cusü tu ma parèisa pròpi plen de tüta sa spusènsa. E te n'à lascià masnòt mila tüta per me, per nuialtri. Per nuialtri, la se sta pensand a me, la se pensa a la me erede. E la parlo. Vabbè, vabbè. Patrizia l'à sbagliò, ma tüta così. Ma dì, ma per stasera. O parèisa un paio de tigrot, ah, va ben. Sì. Patrizia, guarda un po' chi ch'o è. L'è vnì sa perché che o völ l'avucat per la separazion. Sì. Dì, Patrizia, ma tüt decis? Ma alura l'è tüt decis. Ah, l'à decis tüt chi. Sì, ma, sì, sì, ma sota che un dise? Ma per me l'è l'istess. Oh, per me l'è semper l'istess. Lu sai sota che... Aspetta, calma, calma, per piasè, ma no. Ma i meglio, ma i poca, perché lu va semper ben. Chi lu accetta tüt, quasi che una freghessa de lei. Chi l'invece u riva qui, u parla con me, u dis, u ven di me, che te tengo. No, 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 i avrei dit tüt, che cosa, sì. E mi ho dato una testa di Sofia, me al spusa, come un bel viaggio di nozze, sì. Passem insema, mangium insema, dormum insema. Che al dis de metter qua. E quando sta povera disgraziada la dis, ah, il divorzio? Io non accetto senza una parola. Ma se io sono disperata per fanciullo. Ma l'è una roba giusta, freghesni, chi che accetta i sentimenti. Ma sono proprio da campè via. Ah, ma me... Alura l'era per la testa. E dì, oh là, evviva la sincerità. Te guarda, te sei senza principio, senza carattere, senza anima e senza dignità. E te, e te, e te? E me, io sono... E te? Ah, sono Anna Muroia. Sì. Anna Muroia. Anna Muroia. Ma chi? Ma che vuol dire? Ma che la sente nente? Ma voglio subito che sia proprio mo niente. Dì, ma l'è vera che l'è Anna Muroia? Dì, guarda. Ma è chi? E di chi? Dì, guarda. Ah, ma però, dì, ah, però, dì, ma che ti vuoi ancora bene? Cor de vitelli. Però, ecco una grazia. Però, che grazia? Che ardita da marià son sistemati in altra manera. Ma che sarebbe? Stamane i è sparmio i voti seconda i me guste, e me fa... Ah, beh, se no per sulene, ma che... Nè, al posto sulene, i è visto la television. Ah, beh, grazie, preferisco la television, allora. No, no, ma qui guarda, me son un po' per insieme a lui. Ah, no? Dai, e ti impegni, dovrei sempre la stessa. Ma sula per sempre? No, no, è il principio di tutti i mesi. Il principio di tutti i mesi? Te tante via? E mia, io tante via. E allora che fai? Ah, per dire. Allora ti che dai? No, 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 io no, però il principio di tutti i mesi, che... E beh, e mia princesa Leia, dico, sono così. Sta, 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 per piacere, sta condizione. Ah, per di cosa come non è obbligato, perché sa doma voi. E me cosa avesse di Sì, perché savruma dire, savruma dire, a fin di conti, chi è che te sbagliò? No? Sbaglio cosa? Sì, è perché Viter, oltretutto, più che brava, se te non ma no, non è la sua. Cosa, cosa, cosa? Nent la sua? Sua, sua, e come che la sua? Ma cosa ne sa di sua? Oh, Vincenzo, dì un po' chi che è. Ma... Ma veramente a ricordare. Ma capite bene prima un attimo. Festa dei lavoratori. E te te do da fè. E ricorda ben che con te me era ancora signorina nel vero senso della parola. Alla sera, anche la notte. Sì, il sole che mi spuntò. Ma ero nel comune, l'era nel macchina. No, no, ero nel comune, ma che... Ma era me. Ma volesti, cu la spuntò? Lor dui. Oh, sì. Allora la strada ancora, allora la strada ancora, la strada ancora. Ma ecco, adesso però la musica, ma tu so, che tu so, che tu so, e tu so, dico, chi italiani che tiro un torso sulla mano. Ma guarda, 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 allora, senta, adesso mi prendo a mano. Sì. Ma chi ci vuole bene a vicino? Eh? Madonna. Lo so, se la Madonna rispondi, völ ben. I mus. I mus, ma quant? Guarda, i mus o finiss po. Ma dova podiva metert i mus? Ma se trova semper la solita costica che fa la... Ma sì, ma mi voi capì parché ch'el pova. Ma Ma l'è quela facenda lì, l'è la facenda de tuti i giorni. Donata, la verità, anche l'è più de me. E va ben, Vincenzo, per una volta. Va ben, ma questa volta, ma l'è Donata. La ciuchinota, la me zia Romilda. L'è chila, quanta la sona se l'è chila. Chila, la sona se. Ah, mi manca, mi manca, mi manca. Guarda quello! Guarda per la gente. Oh, ma mi soi fat in testa che ò cunusciü nient de la me roba. Ma avanti, mi soi cunusciü. A present due sposi felici. A me voglio promessi sposi. Ma i prim zögh del mas, ma che cosa, che cosa? I lo dis anca a Patrizia. Andem po, se la va ben, a vagh apena partì al Lavoro dür, si giorda semper del bon per mantener viva la fioma. Dui spus, i son semper murus, se i è chicò ed növ e misterius. Sì, ma a me sa che l'è tüt sot control, eh? N'è che te m'hai portà tüt bel ant i tò borsit, eh? Però te, ma porta mangià tüt bel. Sì. Che cos'è? Ecco, ma la dite che anca i soldi, sì, metti sto bel. No, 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 papà. Da mangè i me omi i lu preparo. Sì, sì, e fame tant. Scusa, la boca bona, Gaspare, ma che me.